Yn y fideo byr yma, da ni'n weld sut mae defnyddio canfod a disodli yn Google Docs. Mae canfod a disodli yn galluogi chi i ddarganfod pob man yn ddogfen mae unrhyw air penodol yn bodoli, a'i newid o am air arall. Felly, mae gen i stori fyr fan hyn, di bod drwy 2 dudalen o hyd, a os dwi'n mynd draw i golygu a canfod a disodli, mae'r blwch yma'n ymddangos. Dwi'n mynd i ofyn iddo fo i ffeindio bob rhodri yn y ddogfen, mae 6 o hynna fel ydych chi'n gweld. A dwi eisiau newid y stori o fod gyda bachgen fel prif gymeriad i ferch, felly dwi'n newid pob rhodri i gweno. Mae cwpl opsiynau, os dwi'n ticio'r blwch yma fan hyn, wneith o mond edrych am rhodri gyda prif lythyren yn yr R. Heb y bocs, wneith o edrych am bob rhodri prif lythyren neu beidio. Dy'r ail bocs ddim yn rhy bwysig iawn, mae'n galluogi chi chwilio am ddyddiadau a pethau felly, nawn ni'n heibio hwnnw am rwan. A mae'r trydydd un sydd wedi ticio'n barod yn anwybyddu nodau acen. Nawr yn Gymraeg, wrth gwrs, mae to bach gynddyn ni, felly os ydych chi eisiau cael gwarad o môr, ond ddim mor, gnewch yn siŵr bod chi'n dad dicio hwnna yn fanna. A rwan, allai glicio disodli'r cyfan, bys newid pob rhodri i gweno, neu allai ddefnyddio blaenorol o nesaf i fynd trwyddyn nhw un wrth un, allwch chi weld yn y cefn wrth i fi symud o gwmpas bod nhw'n uwchliwio yn gwahanol a disodli nhw un ar y tro. Dwi am disodli'r cyfan, allai clicio'r botwm yma, cael gwared yr bocs, allwch chi weld bod bob rhodri rwan yn dweud gweno. Dyna ni, dyna golygu a disodli yn Google Docs.